Por eso es muy extraño que esta mujer, a la altura de los años 1869 y 70, haya coqueteado con el carlismo. Ni encajaba dentro de su línea familiar, ni dentro de su atmósfera sentimental, ni siquiera dentro de su carácter. Porque si algo era, doña Emilia era rompedora, era una proa que abría caminos, que buscaba horizontes, y al distanciarse al carlismo era mirar para atrás. Quizá el influjo de su marido, que era una familia carlista de tierra adentro, quizá la experiencia vivida por su padre en el sexenio, con problemas de supervivencia en Madrid, eh, le hizo pensar que en aquel momento posiblemente el carlismo sería la única fórmula política que le garantizaba al país una estabilidad. Bueno, pero esa coquetería duró poco tiempo. Y doña Emilia Pardo Bazán. muy pronto volvió a redil del liberalismo, aun cuando siempre en posturas muy conservadoras.